Salom, horas ma tuhita. Horas. Tu sude ruas nihuria dohot tamu nami namar minggu di minggu ta sadero doho nami mah mandohoti secara dohot namandohoti secara live streaming doho nami mah selamat hari minggu mah dihita sasudena. Selamat hari Minggu. Ia guarni minggu ta sadarion ima minggu na pasapulu onomopon dung trinitatis doho topik ai dengkando uhum di Jahoba tuho tapahoho marohata mamauti tangiang nahohom. Amin. Tabuka ma minggu ta sadarion marende ma hita sian buku ende nomor sia ayat sada dohot ayat tolu dohot ayat onam.
mar hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonon dona di dok Tuhan Yesus. Ianggo podana diau, dang au na punasa. Podani na marsuru au doi. Molo adong ise na mambain lomoni roha ni amai, potonido taringo tu podai. Manang sian debatai, manang na huha taoni, sian roha-rohaku sadiri. Songonon na didok ni surati. Akka batang aik na mangulu do mabaor, sian pamatang hinna porsia diau. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargugo no sohatudusan amanami saleleng ni leleng na. Asini roham do na mangaramoti sian nasa laon rasi rasa nuain. Jala asini roham dodo na mangulu berita na ulii gabe anguluan nami. Sai asima roham, sai buhai marohanami, jala lehon tondi nabadiai. Asa huatusi hami sude panogundogom dohot pambenanmu nabalgai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata di minggu sadarion ima patik parjolo saat ro di patik paopaton. Patik parjolo au do Jahoba de patam nina de batatta dang jadi marakup au bahenonmu de batam. Patik paduahon dang jadi ganoanmu, jala dang jadi sumanmu, manang aha di madua gijang, dohot na di bona tongaon, ro di bagasan aek, ro di turuni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni di bata, yang goso ture dalanna ayihona uhumna do sugut akana marsineang di guarna. Patik paopaton
ingot hamuma pabadia hari Minggu. Dina onomari ma ulah hamu nasa si ulanmu. Alai, anggo ari papitoni, ari pariadana, ni Jahoba de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina saderi. Manang anakmu peh, manang berum, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru, ro pinahanmu na, ro di pengasi ni huta, ni halak peh, na mangebati hutam. Aidina onomari do, ito pa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana, di ari pituhoni, di bainido, umbain na di pasu-pasu, debata Jahoba, ari paradionna, ari paridonai, jala di parbadai. Ido saatna, atong, mangido gogo mahita, kian Tuhan debata, lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargohi mahami, mangulahon na bartu patik ni. Amen. Tatopo ti madosata nagodangi, tu adaupan ni dibata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo ami do guarmuna badiai. Ala targogod hami marningot dosanami. Sai marasini roha maho midahami on. O Tuhan Yesus Kristus, anak didibata nagabi jolma alani hami. Namate jala na hehe sia namate. Nama naik tu banua gijang, doho mangondihon hami. Asi maroham dihami, sepat totong mahami dihami, roha hamuliateon tuho. Oto di parbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum nama saluhut na bernik, binain dosami, dimaini dosanami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha, hami manguluhon, lomo ni roham. Hodo parhitian, ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, dohot, tod di parbadia. Amen. Paus tabegema, baga-baga ni debata, taringot tu haseconi dosata. Munsat pe akadolok, jala humbut tal pe akarobian. Alai, anggu para sini rohaku, naso tupa munsat sianho. Jala padani hademeaku, naso tupa umordid, ninna salhut,
sia-sihi ho. Asangapon madi dipata nadi gijang. Amin. Tangian hamuma hata ni debata turpuk di hari Minggu sadarion ima natar surat di Evangelius nisi Lukas bidusia ayat 22 sahat roh di ayat 27 rapma hitamanja margati soring. Laos di dogma, ia anak ni jolmai ikon godang do taunonna, blok konon nina akka parunggane, sintuan imalim dohot siboto surat do ibana, dungi usaon do jala mulak mangolu di ari patuluhon. Tu saluhutna madido, ia do naik mani hutan au, di soado madirina, dituhuk mari ari au pinarsilang tutudana, lau pangitun au. Ai aguan hosa manang naeng pauluahon hosana, alai na aguan hosa alani au ido na panguluhotsa. Ai aha magudana di jolo, nanas na portibion diomo, anggo diago direna, laus mago disi. Asana ulu maila alani au, dohot alani akahataki, pailauna nina anak ni jolmai, pailauna anak ni jolmai ido ibana, dina soro ibana, di bagasan hasangapon, na di ibana dohot na di amai rapon aka suruh-suruhan na badiai. Alai tutu do hatakon tuhamu, adok do deba na jong-jong dison, na sotupa mangai hamatean, sojolo di daro harajal ni debata. Ido saatna martua ma akana tumangihon hatani debata jalan opeksa. Amin. Oh
tahati dakon maha porsiatoi songon na hina tidakon ni dongata saha porsian disadok pertubion rap mahita mandok. Au porsia di bata ido ama pogunu sotusan na tumua palangi do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dia buba desa sadai ima na dinumon Maria naga beben si parudia adorang so hatu buan ido tuata silatus namate tarpajal do mana na tua tu batur na mula mengulu di hari patulon nama naik tu surgo dulu amanai pagoda suatu dusan sisi mana mau porsia dito di parabedia jala adong ada huria nabadia huria hatopan ya hala Kristen nabadia doho di hasisan dosa doho di hatai mandok mula mengulus na sobat ni halute doho di angluan nana sudah amin.
Salam. Tikting minggota sadarion ima minggu pasa plopnompon dung Trinitatis tanggal 15 September 2024. Sada Partangyangan Daerah hari Rabu tanggal 10 September 2024 masuk pukul 10 WIB. Sada Daerah Sada Riau Patra Komala dibagasni keluarga Prengki Siaturi Inang Kristelina Buru Sihombing Maringanan di ruang konsistori lantai Sada. 2. Daerah 3 Dago dibagasni keluarga Judianto Situmpul Meita Buru Pohan Maringanan di ruang serbaguna lantai 2. 3. Daerah Opat Sarbuncip dibagasni keluarga Lindong Tapubolon Inang Esther Buru Manik Maringanan di Jalan Sentosa nomor 80A KPAD Geger Kalong. 4. Daerah Walu Bypass Timur dibagasni keluarga Nyonya Duma Hutapea Boru Tambunan Maringanan di ruang sekolah minggu lantai 3. Di hari Kamis tanggal 10 September 2024 masuk pukul 10 WIB. Sada Daerah 2 Antapani Arcamanik dibagasni keluarga Amang Joner Siahan Inang Rauli Buru Siturus Maringanan di Jalan Golf Timur 10 nomor 2 Arca Manik. Nomor 2 Daerah Ono Bansel dibagasni keluarga Nyonya Tiurma Ida Sirait Buru Panjaitan Maringanan di Jalan Cibaduyut Raya nomor 37. 2. Anggota Jemaat Baru Mamuka sian hari Minggu sadarion nunga gabe ruas neuriata ima keluarga Perdinan Pasaribu Inang Agustina Buru Aritonang Rabdohot 2 Halak Yanakonna Nasidaro sian Gereja Kristen Indonesia Serpong Jala Inganan Nuaeng di Sumarekon Kluster Betari B nomor 15 masuk Tuwik Daerah 8 Bypass Timur. Tolu Pelean Sosial Huria Sadarion papungu pelean sosial Huria dohita tu keluarga Nyonya Rita Siturus Buru Harianja Ruas Wik Bandung Selatan Siala Nunga Marujungulu Amang Situa Palti Marulitua Siturus. Nomor 4 Pangebation Huria hari Minggu Naingro tanggal 22 September 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB Rodo Mangebati Huriata Naposo Bulung HKBP Ujung Menteng. Nomor 5 Pembinaan Parhalado HKBP Saresot Bandung Riau Martadinata Dohot Keluarga. Di hari Senin 1 Selasa tanggal 10 tanggal 17 September 2024 Maringanan di Green Forest di Patupado Pembekalan Parhalado HKBP Saresot Bandung Riau Martadinata Dohot Keluarga. Onom Pesta Resort di hari Minggu tanggal 20 September 2024 pukul sia WIB di Patupado Pesta Resort Parmingguan pukul 10 WIB di Pasada Dohot Pesta Resort. Parmingguan pukul 7 pukul 10.05 Dohot pukul 10 lalu di Patupa Songona Somal. Duksipul titing talehot dotiki tu panitia Pesta Resort laho mangalehon panorangion. Nomor 7 Pertemuan Pendeta
dohot calon perguru malua tahun ajaran 2024 sahatu 2025 rap dohot natorasna. Dari Jumat tanggal 20 September 2024 pukul 18 WIB maringanan di gereja di Patupado pertemuan pandita dohot calon perguru malua. Alani tu calon perguru malua naung mendaftar asaroma dohot natorasna laho madohoti pertemuani. Nomor 8, ibadah penyambutan mahasiswa baru. Dari Sabtu tanggal 21 September 2024 pukul 17 WIB maringanan di gereja HKBP Bandung di Patupado ibadah penyambutan mahasiswa baru PA Naposo di Padomu dohot penyambutan mahasiswa baru i. Duksiduk titing tabegema panorangion sian panitia. Nomor sia pelatih angklung. SPH HKBP Bandung manudo 2 halak laho madohoti pelatih angklung di hari Sabtu tanggal 21 September 2024 di Gereja Kristen Pasundan, Jalan Awiligar nomor 55. Marsangat Jahoba marhite pakobasion ni tim angklukta. Nomor 10, Parhusoron Parjamita Saresot. Hari Minggu nanengro tanggal 22 September 2024 di Patupado Parhusoran Parjamita Saresot. Nomor 10 sada, form calon responden. Komite Transformasi HKBP Patupahan Survei Evaluasi Sistem Sentralisasi Keuangan HKBP. Di akar ruas nanaing madohoti survei asa mangisi form marhite barcode sahatu Senin tanggal 10 September 2024 marsugut. Aka informasi nanaing si sukonon boima di pasaha tu sekretaris ini huriata. Songonima titing di bagasan minggon tu hatama nama masuk-masusta. Pinasaha ma tu panitia pesta Saresot. Udut tusian non saha ma tu panitia ibadah penjambutan mahasiswa baru. Shalom dan selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Pendeta Resot Amang Pendeta Albenar Silaen dan Inang Romauli Boru Sianturi. Yang kami hormati seluruh parhalado beserta keluarga. Yang kami kasihi natua-tua nami lansia, Damang Dohot Dainang dan juga adik-adik Naposo Bulung. Teristimewa jemaat yang mengikuti live streaming. Salam dalam kasih Yesus Kristus senantiasa bersama kita semua. Damang Dohot Dainang, kita akan melaksanakan pesta resot pada hari Minggu 29 September 2024 jam 9 WIB sampai dengan selesai, di mana pesta tersebut kita laksanakan di gereja kita ini. Tema pesta resot diambil dari 1 Korintus 18 ayat 58. Giat selalu dalam pekerjaan Tuhan. Adapun tujuan diadakannya pesta resot untuk 1. Mewujudkan dan melaksanakan program tahun Oikumene Inklusif yang di dalamnya tertuang rencana melakukan pembinaan, pembekalan, dan pemberdayaan jemaat. Yang kedua, gereja tidak hanya cukup dalam bentuk bangunan yang megah dan indah, tetapi diperlukan adanya pembangunan sumber daya manusia melalui berbagai hal, di antaranya pemberdayaan ekonomi kreatif, pemberdayaan kreativitas generasi penerus gereja kita. Sehingga di waktu yang akan datang, lahirlah sumber daya manusia yang memiliki inovasi. Dan tentunya besar harapan kita, inovasi tersebut berdampak bagi jemaat di gereja kita dan jemaat di Pagaran, di Huria Majalengka, di Huria Ranca Ekek, dan di Huria Sumedang. Ketiga,
Pesta resort juga dilakukan untuk mendukung program resort lainnya seperti pelayanan pendeta resort, Parhalado resort, dan juga mendukung sentralisasi HKBP. Dengan kerendahan hati, kami panitia sangat mengharapkan dukungan penuh Sian Natua Nami Lansia, Damang Dohot Dainang, Naposo Bulung untuk ikut berkontribusi di pesta resort ini. Dukungan dapat diberikan melalui pembelian ulos senilai Rp1.500.000, pembelian kupon undian senilai Rp20.000 per lembar, dan sumbangan sukarela. Hal ini didistribusikan melalui Parhalado di setiap week. Damang Dohot Dainang, Otik Sosadia, Taleon Masian Las Nirohata sebagai bentuk kita turut serta membangun sumber daya manusia yang berkualitas demi semakin majunya pelayanan yang berkualitas di resort kita. Semoga pesta resort ini akan membuka lembaran baru bagi pelayanan di gereja kita dan pelayanan setiap jemaat yang memberikan dampak bagi gereja dan jemaat itu sendiri. Akhir kata saya menyampaikan terima kasih dan terima kasih. Horasma Dihita Saluhutna, cinta kasih Tuhan Yesus Kristus senantiasa bersama kita. Amin. Shalom, Horas. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort, Amang Albenar Silaen. Yang kami kasihi, Damang Dainang Parhalado, Opung, Damang Dainang, serta Abang Kakak Naposo yang hadir pada ibadah kali ini, baik secara langsung maupun live streaming. Kami, perwakilan Panitia Parheheo Naposo tahun 2024, sebentar lagi akan mengadakan acara penyambutan mahasiswa baru yang diadakan pada hari Sabtu 21 September 2024 bertempat di Gereja HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Open gate akan dilakukan pada pukul 4 sore. Kami ingin mengajak Abang Kakak Naposo, Opung Damang Dainang yang memiliki anak atau cucu untuk dapat mengikuti acara penyambutan mahasiswa baru tersebut. Untuk memperjelas acara penyambutan mahasiswa baru, dapat dilihat pada video berikut. Sekian yang dapat kami sampaikan. Pertanyaan dan pendaftaran mengenai acara penyambutan mahasiswa baru dapat ditanyakan pada stand booth yang ada di depan gereja. Kami menunggu kehadiran Abang Kakak Naposo untuk dapat mengikuti acara tersebut. Mauliate, Shalom, Horas.
Marende Mahita sian buku ende nomor 750 sian ayat sada uhud pasahaton ma peleata na parjolo dohot paduahon. Jesus,
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran mona, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna, akadamang dohot dainang haanggi na pinaribot, di bagasan parmingguota sadarion, naing tangihonot tahatani debata, imana tersurat di Pesalmen biddu 110 mamukamaisian ayat sada sahatu ayat sia, ujahama hatani debata di tongat-tongat tadi bagasan tikion. Holong do rohaku di Jehovah, Allah naung ditangiho jaujoki, parhura jauku. Ainunga di paeleng pinggol na tuhau. Jadi say jowoku maibana salelengau mangolu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamatean au. Jalanunga pola mangunai tuau akahagugutan ni Banuatoru. Nunga pola mangunai tuau hagugutan dohot pardangolan. Dungi hupa jojo maguar ni Jehovah. Ale Jehovah sai palua matodiki. Para si roha do Jehovah jalana bonar. Jala para si roha do debatatai. Si ramoti akka si ujur roha do Jehovah. Nunga tung tarje polau. Jadi ibana mangurupi au. Mulak maho aleto dikku tu para dianami. Ay denggado uhum ni Jehovah tuho. Tongodo nunga di paluaho to dikku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu. Patu sian partutuhan. Sai marparange di jolo ni Jehovah maahu dia kaluat ni halak na mangulu. Ido sa akadamang dohot dainang sai jok-jok do tabege upasa manang upamaon na madok dolok ni si malungun ma tu dolok ni si mamora. Sai salpu ma kanalungun hatok maro silas neroha. Unak pola ya lusi hemba tutu. Ahadona na yung sidohonot tadi si duk tadala ni ngulut taon, duk tapamanat, dangadok kape siya tonga-tonga ni hitajol maon, nang gua palasada penasoiha marukil. Dangado kape nang gua palasada pe sa tonga-tonga ni hitajol maon nasoiha marsak jalan naswadong si taonon na. Sudedo hita hea marsak. Sudedo hita hea marsi taonon. Jala sudedo hita hea marukil. Alai secara umum na yung dohonon na tuhita molo marsak ko paliliku arsakmi molo marukil ho molo marsi taonok ko paliliku si taonom mi dihaholongi ho boy doho gabi marsahit ala duk mapikirammu alai boy dohonon tang gampak kabe manalpuhos sada parukilon dang gampak kabe laho manalpuhon sada arsak doho si taonon. Kalau kita punya kerinduan dan keinginan untuk melalui semua proses kehidupan yang kita jalani, ikonadong do gugus yak kita. Alay hagugoon na sungod dia do nanay pakyota. Hapis tarod do, hagugoon ni pardagingot do,
Alai di sada sisi hamu akamang do tinang, saya rong do nama kasih holi, saya rong do na memperalat akasi taononna. Saya si taonon nai di patiga-tiga hon, asa gudang jol mana simpati, gudang jol mana empati. Tang boy salah honot to ni, molo memang tikos do si taonon na. Alai unang gabi di patiga-tiga hon laho mangalului akka simpati ni jolma. Jalaido na naing taparwahaw di tonga-tonga ni ngulut tahamu akamang dohotinang. Molo palele kupe hita marsat di tonga-tonga ni ngoluta, molo palele kupe si taononi maringat di tonga-tonga ni ngoluta. Pikirat tama nagabelota Roma kasahit nasi. Alanido dihusip pun hatani debatado totong tuhi tadidok. Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Songo dia doho marlas ni roha. Ai si taono dia do pa mudok. Songo dia doho marlas ni roha. Ai paru kilon ganu tokir rotu dirim. Sian amat tabero baru kilon, sian inat tabero baru kilon. Sian anak kopero baru kilon. Saya mekel do mabigi sada kesaksian ni ama madok songonon. Ayaw molo pajuk pangau do inat tay terusuru do madap pululukku inna. Puasa. Hai to Pak Sukawi na so ya haji uluku dung sau tau tinataon holan haji uluku. Alani dang bui bolokko ni mana buban di pikiran nai. Ala di jujur na baru kilo ni bohabay non na. Naing sirakon non na salah. Naik paksa honon na madapot to Tuhani subui. Alai nang pesongoni dok. Dangu do besi taono tai nanaing hatahono ni parpesalme di bagasan tikyon. Itu mungkin kalau kita pilah-pilah persoalan yang kecil. Tetapi persoalan yang kecil itu justru mengingatkan kita bahwa kita lemah baik secara fisik. Berek kita mah. Ai di do parpesalme ni doa saya boto hamu nunga di haliangi hamatian yau. Ai nunga soson hamatian itu au nina di ayat tului di do ibana do si. Nunga pola di haliangi akka hamatian yau. Tali-tali maut telah meliliti aku dan kegentaran terhadap dunia orang mati menimpa aku. Ayadong do pedo rohamu jabbarta. Muludung taboto do naing mati hita biga jomnai. Ale Tuhan lehom matuau umur nang gua pala 75 tahun. 5 tahun naik pe bonusna siap pesalmeni. Roh Tuhan ni madok kuliah peho 75 tahun. Ale dung makuling jam-jam 00 75 tahun ko. Holan 5 menit nai itor dapot to na udah. Dangan dong hason hangat di hita. Dangan dong sukacita tu hita molodung do pasti hamateani nanaing si bolusota. Idu bandai dok tu hita. Yang paling jauh dalam kehidupan kita adalah sejarah kita. Latar belakang kita, tapi yang paling dekat itu adalah kematian kita. Ino di hati dako parpesalmen di bagasan tikyo di tonga-tongata. Hamatean ido mabahen galei bana. Hamatean ido mabahen marpikiri bana. Hamatean
Manak si taonon narotu tonga-tonga na niadopan ni bana. Ido margogo ibana lo paingoto kita di bagasan tikyon. Ay molodung doro hape paru kiloni molodung doro hape hamatiani. Dang marlaga huaso hagugoni. Ay molodung dorope ro hape paru kiloni molodung dorope ro hape asi taononi. Ay dang margogo hape. Hagogoon ni parbinoto kami, hagogoon ni artami, hagogoon ni huaso ni pamatangmi. Dang margogoy. Lausi dunuay di paingoti. Marhite tema ni minggutta ay dinggad do uhum di Jehovah Tuhan. Tuhan telah berbuat baik kepada kita. Bagaimana kita mau melihat perbuatan baik yang selama ini perbuatan baik itu adalah apa yang membuat kita gembira, apa yang membuat kita senang. Akan adinggan siat tonga-tonga, mana akan adinggan na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni ngoluta, say tarajumi do, aka aha mana mabahilas rohata, molodung do marsak kita, dang tarajumi behi, sa ada papahenan ni debata di tonga-tonga ni ngoluta, dak tarajumi behi, satu rencana baik Allah dalam kehidupan kita untuk melihat kesetiaan ni hapor syauta tu debata. Kalau ni hamu kadamang kebiasaan di tonga-tonga tasai holan halubiat tai do nata buah-buah tu jolma lasoi hado pe hata buah hahurangata tu jolma asata pauba hahurangatai manang naboha pe manang namo nang pehita manang nalas perohata ala tapa buah-buah halubiata ala ingot tamuma unggogo do hahuranga mi paingot toko di ngulum. Bahasa hudok songone, 1000 kebenaran kita lakukan tetapi 1 titik kesalahan kita lakukan. Kesalahan itu yang diingat orang. Ima guguni hahurangan. Alai lau sahurangan itu nuaeng naik hati dakonon di parpesalmeni tuadopan ni debata. Aina salelengon huetong do ahanadong di tonga-tonga ni ngulukis ada halubiat diau. Dangadong be nabui manggugai nguluku ainung ngadong wasu diau. Dangadong be manggugai nguluku ai manang natu dia be pui do hulakau lakaku. Laos gabe sada haputusan dui di parpesalmen. Nama dok di tonga-tonga ni hahurangat do ibana ubahin nagale mana mengadupi persoalan di nguluna. Ketika persoalan hidup sedang kita jalani dan proses kehidupan sedang kita lalui, tetapi ketika kita lemah itulah menunjukkan bahwa ada kekurangan kita. Alai Roma parpesalmeni di paingo tuhita di bagasan tikyon. Songo dia do ibana mabuka hahurangani asada potan hagogon. Ido ibana ma pasah madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Lapatanna jangan menentukan langkahmu dengan arah hidupmu melalui pikiranmu, melalui kekuatanmu, melalui apa yang telah tersedia dalam kehidupanmu. Amang inang hiado saya hupanok noti datat daru tahe steleng di perjualan hudul mahami biga-biga hala ijulun istelengon dang adong be perjualan ini ngatutup alai saya makata-hatai hami disi masuk ma libur ita damu do libur capung akhiran naso dihitat behamu tubuh baru si hapor itat damu do si hapor
aha masih hapor, dang burung pipiti, aporik, belalang, ima, nang pe bona basugit tamu tubuh iboto hamudo be bahasa Indonesia na, oleh mak, masuk matu stelengi, libur doho si haporon, adong lubang na geleng, dung masuk tu bagas, pitur habang, keliling terus keliling, somuse keliling mah. Alay dung nakililingi, saya pikir masongonon. Ba, ia masuk bui si haporon, ia haluar dang bui. Ah mama bani, iturmu gapibana. Saya berpikir membuat itu satu contoh dalam kehidupan kita. Hita jol mabe, mulu di bagasan las nirohai hita. Saya taetong do, dangadong bero paru kilon na topu. Tapangasahong gugutta, tapangasahong pikirata, tapangasahong rohata, alay dung otik rosi taunoni turmugap pita. Songoni manaking lipuri. Iboto ibana do masuk, alay dang iboto be haluar, alanya habit turmugap mate mau habe ninna. Hita pe hola notik si taunoni, hola tadok amang Tuhan, do nai si taunon, mate na mau habe inna ita, ulu dulas mati hita. Alay hola sadar do hita, ay masa buyaw masuk, pasarang buy haluar. Mulu buy masuk berarti buy haluar. Alani dipaingot tita, terbatas do hagogoommu, terbatas do parbinotoammu. Alani ahana neng donon na tutonga-tongata. Keterbatasan kita itulah mengundang kita supaya kita sadar bahwa kita ini adalah milik Tuhan, bukan milik dirimu sendiri, bukan milik kekuatanmu sendiri. Akamang usurat to nak kini ngedeni lansia dak kuboto lansia di ingot dope dena nak kini ingot tamu dope ahama judulna memang bolu tuna balgai hamu torhatok doham balga tutu pambai mi Tuhan ayang goso di hilala hamu do balga di pabahenan di Tuhan idak sahat tamu tu lansia saya holan namorong-orong doham. Alay berek kamu mas sugari hudul isap pengmuna na poso bulung beti doang beda-beda tipis. Ala heran na poso do pe buhimu na poso bulung pe poso do. Heran na utua do hamu siya nakamaon. Ola persoalan niya kamaon ipakai jas na gabi gateng gabi poso idom. Alay nak kining siya na detay di dok balga tutu pa bahemi Tuhan. Marlas ni roha marulup-ulup. Pikiri ma idi do balga waso haguguum siapa bahenan di debata di tonga-tonga ning ulu ya hudok ke Marceloro mulu akalan sion mulu tuna pertangyangan tugu jauh bah ninna ale mulu marpucu-pucu unak pola tugu boy daw hehe sadiri itu luar biasa na alai hadu hadu bihami songoni amang sada pertangyangan wek jamono masuk ulu doro jam 7 laus jam 7 masuk. Alay hatok neng bulak bahasa ikut tugu-tugu mo sada-sada. Haluar sa mobil ikut tugu mon. Ala memang ngahutuk-hutuk bemardalan. Maklum mak ade. Alay panidang yon nasida namadok balga tutu pabahemi Tuhan. Itu tidak pernah mampu kita menuliskannya. Tidak pernah kita mampu untuk menceritakannya, sekalipun kita mengutarakan. Alay di habal gaon ni tu huaso ni debatado di tonga-tonga ni ngolutan na kining napaingotok kita. Berjalanlah bersama-sama dengan Tuhan. Berbuatlah bersama-sama dengan Tuhan. Ay manang nabuhapi dang boy elak konom mamang dohotinang adok si taono doho parukilon alay na nang dohonon ni parpesal men manang hatani di bata tu hita di bagas satikyon
ahado na pinatupan ibana, ahado na niulan ibana. Sa jojot do tarok, ahape masa di ngulumon, Tuhan menjaga ho. Holong na do mangod di hoko, Tuhan menjaga ho. Tuhan menjaga ho las peroham, marsak peho, say diramoti, Tuhan imaho, jala Tuhan ima menjaga ho. Ahado na tayo habal gaon ni dibata disi. Dangadong boy amang dohot inang tadok ko tu persoalan ni ngulun, jamo pak sore mahoro. Alay kon hati da konot tado molodung do debata tahapor siay mangaramoti daging dohot to di taon, sabo-abo habe taho borak ni si taono do ni si taonon. Adupat tadui alay marhiti-hiti hagugun di Tuhan. Tetapi kita ingat, moloro si taono ni herana hurang 24 jam di hitate. Au si pata mulo say niula-ulak kumuse mamutar akka YouTube 4 tahun na salpo masa COVID sa liling 3 tahun. Sa yolo do didok roha amang Tuhan. Bahasa moloro si tauno burju hami sudi tu ho. Ay na burju ro jol ma pas ro COVID gaanu tokin hola na martangyangi. Gaanu tokin hola na martangyangi. Ay hola silap saotik batuho ni bana ngetor di wea adiga do rohu riau manang yako nau nang peso apala langsung i teleponnya nau saya nina. Ay bohado mang pandita nga so na batu-batuho kami na sa jabon bohado nina. Mar video call majuhita alay dung sehat tuksoy hawi di ngo huriay do panditay. Evaluasi do itu hita kamang. Apakah memang harus seperti itu terjadi dalam kehidupan kita untuk kembali mengangkat jiwa kita untuk memuji Tuhan? Unang niyan akan asing paingotok kita songon nairo ni koraman akeningate bahwa ciptaan Tuhan juga ikut memuji Dia. Ciptaan Tuhan ikut memuji Dia. Ya hubay 2 contoh songonon manang nong 3 hali piyo ni bigi hamote. Tatabiak kamang do inang huting dohot panangga idok nabi suk masongonon. Itu kalau baru bangun tidur selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Dungi hupatak kasedia do botoho. Pereng mah. Saboha-boha huting namodum doho panangga namodum mulai guai goho ikut pagajangon na do pak na itu jolo doho pak na budi tu budi. Ido buti na madok ngahehe biau Tuhan mau lihat madiho. Nang perong namang gugay. Lau songonido na manuk. Molo manuk pe songonido. Molo adong nasahat tu ibana sialangon na selalu do termadok mau liate. Holan diput jalang tori bagajang do rukung na itu gijang madok mau liate. Hapi hita jolma nak kening dipaingot do hita. Ciptaan Tuhan mengingatkan kita akan kebesarannya. Ciptaan Tuhan mengingatkan kita akan kebesarannya. Alani molo naing urupan ni Tuhan ido di tonga-tonga ni ngolum ingot makasih holi Tuhani. Si haolongamu do Tuhan debatam sian nasa teatem sian nasa hosam do sian nasa roham. Anggo so di haolongi ho do Tuhani. Bohado ho makilala burju ni Tuhani makaolongi ho. Bohado hilala mu pangurubion ni Tuhani itu ho. Unang songon hatani debata napaingotok kita namadok ay hututu hido bagas ni rohami ale say ditutup po. Ganuptok kido Tuhan
debata mangalehot tangan nai laho majapontok kita. Ale laos disido di paingot kita molo so masihol molo so adong do si hol tatu debata di tonga-tonga ni ngolu taon dang boy hutonot ta songo dia panidangion ni parpesal meni di tonga-tonga ni ngoluna halu aribana sian persoalan ni ngolui ai di do ibana dia ay obati dungi huba jojo maguar ni Jehovah ale Jehovah say palua matodikku. Kalau kita memang benar-benar tidak mencintai mengasihi Tuhan, apakah kita percaya akan pertolongan Tuhan? Itu tidak akan mungkin. Alani do iba nama. Hagogok kutu Tuhani. Ido napapos rohaku bahin na say martang yangau. Tunghalak namar gogo si partang yangi. Dok pesi taonon dangolo talui. Ingok mak. Molo pos doroham di tangyangmu jala porsea ho di tangyangmu na tu debatado ho jauh-jauh jala porsea ho nalusan di debatado dakiau dok si taonomi sian holong ni rohani debatatu ho dakiau dok si taonomi siap balgani asido tolong ni rohani debatana satu ho aikon hati dakonomu ma ai nadengga do'uhum ni Jehovah Tuhan telah berbuat baik bagiku. Alani dinahita dakoko debata nama bahin akan nadengga di tonga-tonga ni ngolum ingot ma. Maka tidakon ganu tiki ganu toki di dia pe ho maringanan ahabe diula ho songo dia pe parsorion na dia dopam mudok matu ibana jala hati dakon di tonga-tonga ni ngolum. Puji ma Jehovah. Aleto dikku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudin. Puji ma Jehovah aleto dikku. Ai ibana do manesa dosaku sude. Jala pamalu makasah itu. Ai dosa ido na jot. Mabahik kita hamua kamang do tinang. Mangabati dirita. Marlas niroha do debata. Tuhan telah memberikan konsep hidup yang penuh sukacita bagi kita setiap pagi. Tetapi karena dosa alani pikirata nadodok alani sitaonon ni haportibion nata adopi gabe maul hita makatidakon holong nirohanai. Ido molo saita dehon edeta nomor 515 itor berubah do buhit tahun. Las rohaku lau mamuji debata parholongi. Adong se songon bunga nama ngerbang di nabisar ari. Arsak dosa hapor suhon mago di bain asimi. Ima tabuan. Dang taluau baenon nya kana porsuk di tonga-tonga di portibion ai Jehovah do mangaramoti au. Dang taluau mabaen akan adengka di tonga-tonga di portibion ai ido jabaru nunga di pamalum Tuhan iau si anak kaparsahiton si anak kasitaonon si anak kaparukilon. Ido iban na idok edeni pardi hutan akining. Hidup kita harus berjalan di dalam bimbingan Tuhan. Olah sauti pehita mago kehilangan arah dari kebenaran Tuhan, kita memang hidup. Tetapi upah kita tidak ada. Songon nadi ayat napar pudi manak kening tadok. Aku boleh berjalan di hadapan Tuhan di negeri orang-orang yang hidup, bukan hanya sekedar hidup, tetapi melakukan sebagaimana orang melakukan yang telah dimerdekakan Kristus. Unang mabiar hita mabahin nadingkan, ainunga dibahin nadinggat tuhita marhite-hite Tuhan.
Tuhan tidak pernah takut mempersembahkan dirinya untuk menjadi kehidupan bagi setiap orang yang berdosa. Alani dodang buhita mabiar, alanunga di pamalum Tuhani hita, jalanunga di lehon Tuhani hagugo utuhita. Amen martang yang. Mauliate madihole Tuhan pinuji maguar munabadiai. Marsangak mahosiat tonga-tonga ningulu nami terlumubi ma parsaoran nami di tikyon. Alanunga di paingot tohami marhite-hite hatami ale Tuhan. Asaunang marpakku sadea kami tu gogo, tu pikiran, tu roha nami. Alai asa totong hami ale Tuhan. Marpakku sadea tu gogo dohot hasit tongami. Jala ajari hami totong ale Tuhan. Asa marhite-hite haluahon, las niroha nasiakoi ale Tuhan hubai kami, mangula kasulaon nami, manopot akka ulaon nami ganupari. Paingot kami ali Tuhan, asa unang gugo nami, hamoraon nami, parbinotoan nami. Hubay kami ali Tuhan, laho madalani ngulu nami on. Alay moludung do hagogoon na siyako hupatupahami ali Tuhan lao mulaulaon di akka ngulu nami si ganupari. Marsanga maho ali Tuhan bahenon niya kaulaon nami, bahenon niya kagogo pikiran dohot hamoraon nami. Jala ikon hati dakonon nami madi tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan, songoko na makaolongi hami gabe parholok kami. Alani di bagasan tikyon, loas mahami ali Tuhan makamolatehon saluhut ngulu nami. Gabe puji-pujian hasangapod dohot pilihan nami tuho. Ingot kami ali Tuhan di bagasan tikyon, tuaka ruas ni huriam namar sahid, pamalum nasida. Ingot kami ali Tuhan tuaka ruas ni huriam namar sitaonon, di bagasan akadangol ni ngulu, na marukil na lomos ali Tuhan di tonga-tonga ni hapor siyaw na naliak kapakirimon na sojupang dope dinasida pos dorohan nami ali Tuhan. Paingot kami jalataiti roha dohot pikiran nami asa tuho kami marhaporusan. Papirtod din nami patugu hapor siyaw nami ali Tuhan. Pasahaton nami manang huriam totong ali Tuhan pasu-pasu barbisuhi akan aposom. Pasada roha nami be ali Tuhan makubasi huriam. Jala pasada roha nami dohot sude ruas ni huriam pasang apoko di parsaoran nami. Paingot kami ali Tuhan asa upake hami gogo dohot ngulu nami ganup tiki pasang apoko. Di bagasan tikyon ali Tuhan ingot do kami. Dada holan parsaoran di tonga-tonga ni huriamon na naing siulahonon nami marhite-hite na porsea hami tuho. Alay ingot kami ali Tuhan. Dinanaing patupa parheheon yanakon ni huriam. Di patupa nasida ali Tuhan adong padjakonon tuaka yanakon nami akaruas ni huriam. Narotu luat namion daosian na toras na laho marsikola. Alani paingot kami asa huhaholongi hami nasida jalan nasida pele Tuhan rotu bagas joromon ay disodo parpunguan nami asa boy ali Tuhan sisada roha sisada parukilon sisada lasni roha hami dohot nasida. Alani dongani pasu-pasu nasida di tonga-tonga niya kaparsikolan suang soni nang akayanakon nami na mga luluya kaparkarejuan na mga luluya kasirokap ni Todina. Pasu-pasu ali Tuhan panitia pareheon yanakon nami na pusobulong, anakon nami ramaja, anakon nami si Kolaminggo. Suang songoni ali Tuhan di namar sakap huriam nasaresoton na ing patupa pesta resot. Pura jumi hami do ali Tuhan masay gudang doa kahagaleon nami di parsaoran nami di tonga-tonga ni huriam. Alasay ganup tiki ganup tokin. Wadupi hami do ali Tuhan ngulu hapor tibionon.
na ikon lojongon nami, na ikon guluton nami, mangalului tudolog tuturuan. Alay paingot kami alay Tuhan, unang tertutuk kami, alani roh huriam lau paingot tok kami. Asabuhi kami alay Tuhan, marhite-hite huriam, lam kreatif akaruas ni huriamon, lam bisuk akaruas ni huriamon. Asa jumolo kami alay Tuhan, pabusurhon ngulu nami di bagasan hatam, mangalului harajaomi, dungi tabahonom mumatu kami akaodeng, alanido alay Tuhan, pos dorohan nami. Ajari kami saluhutna, laho manupahi ulauni. Asa tutong alay Tuhan, lam martaba-taba kapasu-pasu, cakonon nami siyaku. Ramoti kami sudah ruas ni huriamon, molo hupa ujuk kami no parpunguan namion, aledang marujung alay Tuhan, pamujion nami tuho. Ramoti kami diak pardalanan nami, diak ulaon nami, diak parsauran nami, mangasaon Kristus Yesus. Amin. Tapuji Tuhan tamaret dehita. Sono tra me
Jesus na puna songop na mena biarulah hari margogo molunai nasa dosaku nang sadoi tabaritahon molonai di dia Tuhan tudosani lumanupahi tarobida sasana Jesus pinujina Ihongolu nasohani Jumoro Jesus siluami pangiringonmu tolongui mangalo dosa nang rohani tabaritahon molongai di dia Tuhan tudosoni lumanupahi tarobida sasana Jesus pinujina Jesus diho seorang rohmu barakudo dia mana kami tulang bumi tabaritahon molonai dia Tuhan tudosoni lumanupahi tarlomida sasada Jesus pinujima tapasada marohata tapasahat ma pilihan na tapapungot tuado pan ni debata martangi yang mahita ale debata manami na di Banua Gidjang hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dinggan do na sa ulibasa na mauliutus upasahat tami masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwam na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasyak kami pilihanon patipuloh na rajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam mutadahami gudang ni sileo-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen Ali amanamina di Banua Gidjang, sabinar badia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut melomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gidjang, leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi utu pangujunan, palu ama kami sian pangago.
tulak mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutod di munabi. Amen. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.